khoi WhatsApp ta hangbiro dum Lairimbi amana adum no walo na roi siko lairimbi ai khoi masen amatani kumsi kumsu manglam chatigi hauduna laibong thau mapalga lainura tarit ai khoi ga hi tanaduna lakpani malem lai sem ngai degi ai khoi masen tathok tasin tawnadana kanaga tanarugani Lairimbi singaduna sanariba wari singado makoisu manana thangatuna hi sanaba uza urel hauriba mafum ado hairak labadi haiduna sekmok lauda makai asong manapi marak aduda mapal tangna tumina tasinduna lairibani Lairimbi amana Lairimbi sa higi wa hairaga ningsinga I sanong bahigai wa Lairimbi laktagi khwaidigi loksing laibiduna sanong bahigai wa karigi di ningsing loi khage mana ningthau oina pama matam magi manaw nupa ani laisam pamba buna khurai lakpa khwaidigi iton tonba sanong babuna yashkul lakpa happy matam dada yang tanabado sauraba kumai ama oina pangtho I laisam pamana sanong bagi hiwaiduna laisang hidenda hi tanaba yaururi adubu hiyang hirel adugi saruk khara amadi hidana bada sokli mathangi numitta mayamba laisam pamana manaw nipa sanong bada hi ado akai atek thoi haijaki hi adugi mahut atopa anauba ama saraga sillage haijai adubu manaw nipa sanong bana mayamba da asumna hai aigidi hi asi thawai ni hakchangni atei hi bu pamjadi singni bu singlabadi sa manaba hi singbiu laisam pamana madu madi oithoklaroi ina oibungo nayamana singbadi anaubu hi ama sabana tragana kairaba atoe kai teklaba higi saruk asi mensinduna khangdanaba dakfam tatanaba akhang ai khud haiba tanaraga hangi phiyam aduda mananaba semana ama shanong bana iyambo nanaudi atai hibu pamjadi singni bu singlabadi sa manaba hi oina singbiu atai hidi pamjadi athoina sukalaksadi nanaudi shanong bagi wadu tabada mayamba laisam pambado mapukning nungaijadi manaw nupagi matawduda warauba amasu yauri adubu mahaksu khangi magi manaw nupa sanongba angang oiringaidagi haina tanaba yadaba misak amani anam kanba ningkhibada hongandaba adubu them nauduna amuktadi yengkhigi khanjai adubu them naubu yaraktrabudda mayamba khwaidigi ahan ningthau khage mana manaw nupa sanongba kauduna wari sanai ningthau khage mana aishu pautari nangi hi kairi haiba adunani nayamba aina nangi damak anauba hiyang hirelama nangi hanagiduga sa manana sabirage hiyadugi mapala madi manungda inauna pamjaba kheban masudu sanglagi sanong bana panthau sakpa yamba nanaw aidi atai hibu pamjadi aigi hanagi hiyado adumak pamjai hanagi hiyaduda tariba kai khibagi mamiya madi saru ado manghan biri madugi hi dumak sa manana nanaw gi mafamda sinabiyu madugi hi adunatana nanaw aidi atopa hibu pamjadi sanong bagi wadu tabada sauramdaba ningthau khage mado saura I aduga asumna hai I nangmuk marai mara tauba anam kanba haina tanaba yadaba lairam loi nangbu inaw mi haiduna aduk tathok tasin tawbani adubu nangdi oithoklaroi thausilamadi hena pungning changsilli ngasi dagi nang aigi inaw natrabani nangi marayado kanana puthangba ngamgadabano nangi nasagi da khanba oijaba thiba yeknabani nang aigi leibak sida leibi yaroi chat crosalu senglo na sak ado amuk khana ularanu anam kanba marai mara tawwa sanongwado mayamana tanthorakpadagi magi misangda leiba sangbombi sorai sam tongkhomba oinam pokchau thoksom amuba poduna yeknaba mayang leibakta chatkhri matam khara leiraga sanongbana mayamagi mathakta lan hauraki adubu laladuda mahak maiti ki lanfa oiki thaudok asigi matung mabu sanongba higai wa haiduna khangnaki Lairimbi amana hiyang heerel gi kumai haiba sidabu athoi ahen tanarakpanina matik miyai leiba hi amadi sangi hi adubu sabada khwaidigi maru oina sangbadi uzau urel adubuni aduna Lairimbi sa aikhoi wadi thambu thamkrasi khumana kaidigi u yalaga yang athoi ba saba fangadabano kanano matadi haira udana khangba Lairimbi amana
Moirangidi hi saba haukri thangjing singdagi tala pamel na sumba ama yaladuna adubu khuman gidi hi saba nongmata su udi lairembi amana ai khangi udo tamna pati mapal laimatol singi haure nongkok maikaida thambal samuni palna ngangna satpa ama leibani pat adugi mapalda saukraba uning thawa ma hawbani madugi uning thawdo yalaga hi sarabadi moirang singa heeyang heerel tanabada lamba nop laroi khumando adubu athoiba ahenbadudi taibang mapuna nongdam sanu lairembi sing adu lairembi aduna tamna pat palakpaduda angakpa phaugjai pat asidi laifung khwaidigi kanba pat amani pat asida pakhangba lei fasiga naknana leiriba umang masa leiriba u horiba mafam masidadi saroi ngaroi amadi laibang singi sakta famni mafam masida sangduna u yalo bhaibasi araiba amadi natti lairemi singadudi khangjai umang yai ashupada torel mapalada lairemi singado wari sana sana makhoigi hinau taret ado sari khuma leiba ki maitai singado lairemi singado na hainariba sanariba wari singado manana mayek singna tahauri tamna fat yaunaba satlage ningkri khangauduna yai pungthilbagi makhola matar lairemi amana ipa soraren gileipakta yai pungthingbigi makhol tarakli asina haibadi enung taina ngangadawri haibani aikhoi malem leida koina leithaba yadri lairembi sa ipa soraren gileibakta panglasi lairembi amana he hinau taret mak thaudu nung olo asumna lairembi amana hinau taret adu yeng adumna hairakpada makhoina saba hinau taret adu thaudu nung onkri lairembi singadudi malem leidagi korong nongmodol tam asumna lairembi singado haungaduna soraren gileibakta yaukraba matung nong adusu tapna tapna ngathorakli nong na ngathorakpada akoibagi fajabado yengluba matam masida haingai leitana fajaba mafam amadi oiramli umang adugi fajabado sumatli mamai adu lei leidana yengakpasida usin nachin nonglen khomba lakpado makhoina thengdari makhoi masen amata oina yasinaba purakli ayeng amada thokiba khana khiba saina khiba singado khoi khalen ka tana khidri nonglen khomana aishu nungai rakdri itaw sigi mafamda asabu utkibado thohen mana itaw gi mara leiti lalibadina tawni khanthaba tawda ningkhiba mada sap yungna leibado ai ta singna lan khre taw ngai haki khanba ai wakalni falifam leitaba nonglen khomana adumna hainaroi sitaw khoi khalen khatana dana hanagi matawgum loina sitaw aisu ahing suppa itaw hoibo thibani adubu tekta gaidana mafam asida lairambasi obada nungai jare itaw thohen bana itaw nonglen khomba nangna ikhoi miyam mateng kayamasu pangbiri lepa leitana pangbibagi pangbiba itaw na ikhoibu laimatol singasigi haure nongpok thangba maikai adu tana pubiyo ngasigi numid asida mafam madudagi pukningna khoidaba tala pamel wang thoiba ma yalaga hi sarage taw nonglen khomana itaw na haibado na taw na soidana maki iteng pangjagi haina badi tari singasigi nongpok thangba maikai asi u kayama marang kaina hawi haiba adubusu aishu amuktari chatludri adubu itaw na sasi hairabanina aishu yari salasi itaw aikhoi puna satminarasi hai singba thohen bani nonglonda diwa loli lairemi singna haibadagi mahaksu khangawri bani isam sama nonglen khomani amaromda hi sanabgi damak khallaga nonglen khomado harau harau mateng pangli bani haujikti nonglen khomana loibi singdugi haure nongpok pangba maikaida makhoi meyamado lamjingduna purakli lepa laitana lakpana umang wamang kayamasu lana lai singi lambida hauba thengnarakpa wahi kayama saraga loibi singdigi sentharakpa singjum laije thaklaga aram khorangba adu kohalli ngaiha potharaga makhoi singado uja orel napi singnang fauduna loibi singadugi khwaidagi wangba saruk haure nongpok maikai pangbada lakli lamida lakna nonglen khomana
tamgi matauksing aduda lambi satpagi lamsang lakpagi awaba koknaba wari lerai nonglen khomana itauksa aikhoigi loibising singlaibak asi angak pa kaya ama chulai angak pa singa sigi manungda yeng hoi mi oi tauba logdraubi kauba mi marak samrak makhala masulai hairi ba logdraubi asi nupa oba yadaba yong amo makhal amani haina aikhoina launai khuning khumang onana pali madi mana pamani pado ukhraba madu fangni fauba tanai aduga magi nupa hekto oitho I wafam amana hairi ba logdraubi sina mana pamani padugi khongpak aduda mare asang baduda lekhi bathok laba nipa adu kailaunungda hawatuna setpadi ngamdi nipa adu mapunsi suppa logdraubi gi nupa oiribani aikhoi gi lai matol singi umang asi logdraubi marang kaini lai hadugi sumathakta umang gi haurei nongpok thangba maikai asi logdraubi makoni aikhoi di kaya sangnadi adubu itaw na haibadagi setpani adubu cheksilo ko itaw nonglen khomagi wari singu tabada khuma lebaki lakliba singadu mafam maduda changsinbadi khautak chari kariguma sanana logdraubi du thengnarabadi makhoi singadu logdraubi mayamaduna sangduna faraga makhoi gi nupa oirabadi kamdauba khanbada koka sagri lairimbi singadugi aronba wari taruraba matung makhoi na haiba wadu induna satluba soiduna awaba nangladra asi khanbada koktom sari sana makhoi singadu wari saba lepti kairen faba ado ningsinga I haukhiba ahingda lafoi heklingai yong khongbagi makhol takibado madugi makhol ado soiduna logdraubi makhol oiramgani ningjai madu ningsingluda kairen fabado mipai marang haukjikti nonglen khomodagi lapthok nadana tap napsilaga leiba khanjakri khana chainaba wathok lathok thoktanaba honaba tai thadok naba mikupta makhoi loinamak awafna tagani khangjakri kairen phabana itaw nonglen khomba logdraw yadubu mi dauna afa fataba haiduna khaidopra loinamak nipa obada apa marang haubra nonglen khomana adugidi khangge taw adubu aikhoi gi kholasida singthang eina saksarakpa phunga wari amadi lei logdraw bigi maramda wari adu lirake taw taro mayamado nonglen khomana liba wari adu taning man khibana sarang masa paiba gumbani lambi tensinaba wari adu nonglen khomana lirakli wari adu asini thaina mamangai masil manau nipa ngakta pokpa mari lairami makhoi mari adu gi manungda khwaidigi atonbado langkhoi pi kawi mayamba ahum amadi ching awangbada pam suba satli aduga langkhoi pi na singkhongda lautang sangama saraga matam gi yen sangna pi kayama thaduna thabak chui mayumdagi nungtigi sanaba sara sayomamadi pu wainu athomadu puduna lautang sangaduda sai langkhoi pi ado nongmugi numitni chingkhongdugi kasil thangba amadagi logdrawi ama thorakli aduga lautang sang masadu tamna lai mapaldagi logdrawi aduna lautang sang manung adu dalaiba langkhoi pi adu kaurakli logdrawi duna langkhoi pi ho langkhoi pi aina kaupasi tarabadi amukta mapalda thorau langkhoi pi adu nupi amagi khonjilna kaubadu tabadagi kanano kauribadu haiduna thong adu hangdoktuna mapalda thorakli mahakna mapalda thorak matamasida logdrawi ama leptuna leirambado mahaksu uri logdrawi du ubada langkhoi pi adu mihul thaul sukhiri logdrawi aduna nangi sana baga leibra ai khita chajagi aram khawrangba phauri langkhoi pi logdrawi adugi waduda yamna kina pakhum pira I ai gidi tara sayom poduna lakpani ngasaina thabak surubagi wamandana tara sayom ado thoktuna sakri tara sayom de laitri wanglayu athumadi lairi logdrawi aduna wanglai athumadi yari ngasigidi karimata hairaroi hayengdagidi nungtigi nangna purakpa tara sayom saruk ado aingona pigadabani pidraba aibu fati haiganuko logdrawi wadu tabada langkhoi bigi masado kibra nikri adubu mathangi numitagi hauraga numit khudingi logdrawi duda magi sayom ado piri aduga mahakna wanglayu athumba ado thai
नुमित खरादगी मतुंगददी लांखोइबी अदो नोंगमा नोंगमगी यांग कंसिलई ख्वाइदगी अतोनबा मनाव नुपागी फिल्म अदो उबदा मयाम्बा अहुम अदो निंगसा थीरी कैदौरबनो हाइदुना मरम हंगलुबदा लांखोइबी अदुना मागे हेक थंगनना लैबा मयाम्बा अहुम सुबदुदा वरी पुंबा अदो लीरी लौद्रावीदुगी मरमदा हौजिक्ति मथक थोंबा अनिदुदसु हाइरी हौजिक्ति मसल मनाव मरी अदो चुंगसिनरी लौद्रावी अदो फाबगी मथंगी नुमित्ता लौद्रावी अदो फानबा थौरांग थौसिन तौरी मथंगी नुमित ई महौक सागुम लौद्रावी अदो लौतांग संगसिदा तरा साक सागी हाइदुना लाई अदोबु नुमित असिदा साक लाइति हाइदुना साक पुरक्ति हाइदुना लांखोइपीन हाइरी पाखुम मदु ताबदा लौद्रावी अदो यामना साउनिंगमी लांखोइपीबु हातके हाइदुना चंगसिलई मतम असिदा हानदगी लुमदुना लैरंबा लांखोइपीगी मयाम्बा अहुम अदुना मखुत्ता थांग पाई नामदुना यामना हाइसिंग लौद्रावी अदो फारी अदुगा सावरबा थुमोग अमगी मनुंगदा लौद्रावी अदो हापसिलगा मखुम अमना सेना खुमजिनख्री लौद्रावी अदो फाजिनुना थमलबदा मपागी ताइबंग अमत उरक्त्रबा नुमि था यामसिलक ई ओक सनहुई खोंबगी मखोल अदो ताबदा लौद्रावीगी मसादो अकीबा कयामा पंगफाउदा फाउजई कइनोसो हाइफुंग खंगजदी मसादो अकीबना मिपाई हौई माबु थादोक पीनबा लांखोइपीदा हाइजई अदोबु लांखोइपी अदुना मयाम्बा अहुंगे अयाबा यावदुना लौद्रावी असि थादोकपदि ngamloi hairami लौद्रावी अदुना थुमुक अनुंगदगी कप कपतुना असुमना हाइरई आई अमुखन नंगी नफमदगी सकथाक तालरोय आइदी ताइबंग नखोइगे मरक्ता हिंदुना लैबा यादी आई नंगबु हातकी थौरांग लुबदो आई लांजरी आइबु थादोकपियो मतुंगदा अमुखन आई तौजररोय इपांगलक्ता तिंजखरगी उमंगलक्ता सकतारुरगी ताइबंग मीना लैबा मरक्ता यांगोय जररोय आई नंगी नफमदा अंगकपा गोपुइबंग कौबा याइगी मसक अमा सिनजगी याइ असि नंगना पाइरबदी कैदौनुंगदा नंगी पुंसीदा आराम खौरांगबा अदो पोकलरोय नसादा अना अयक लैररोय आइबु अमुक्ता थादोकपियो आइगी याइ असि नफमदा सिनारमलगा इपांगलक्ता तिंजखरगी अरोइबु ओइना आइना हाइजबसि अमुक्तदी याबियो लांखोइपी अदो लौद्रावीगी वादो ताबदा अंगकपा फाउजई गुबोइबुंग कौबा याइ असिगी मतंगदा आराम खौरांगबा पोकलरोय अना अयक लैरोय हाइबददा लांखोइपी अदो याइ अदुगी अपांबा फाउजई लौद्रावी असिबु मयाम्बा अहुम अदुना लाक्तिङैसिदा थादोकपिरगी खनख्री लांखोइपीना थुमुंग मथक्ता नुंग अमना नसिलगा थंबा संबाय अदो लौथोकली लौद्रावी अदो थुमुक अदुगी मनुंगदगी थोरकली हेक थोरकपगा सखाउदा लोतुना थंबा गोपोइबुंग कौबा याइ अदो लौद्रावी अदुना मखनावदुदा मखुत थिंजिलगा ओथोरई अदुना ओथोरकपदगी मसु ममेल नाइरबा इरंग लंगबा गोपोइबुंग कौबा याइ अदो लांखोइपीदा सिनरमलगा लौद्रावी अदो मपांगलक्ता तिनबा चटख्री सलमदायदुदा लौद्रावी अदुना असुमना लांखोइपीदा सिनरमई आराम खौरांगबु फावरबा याइ अदो हेक्ता योसिल्लो अदुगा अमुकसु खनाउदा खुद थिंजिलगा ओथोकपा याबनी याइ अदो मांगदना बखोनौको मफम चाना फी अमदा योमसिलगा थमु लौद्रावी अदुना हेक पीबगा गुपुइबुंग कौबा याइ अदो लांखोइपीनी योसिनख्री याइ अदो योलोबा नुमिसिदगी लांखोइपी अदो आराम खौरांगबा फावखिरी चागनी थकनी काउख्री लांखोइपी कोइसा सतुना लाइख्री युमदा हलकनी खनखिद्री मयाम्बा अहुम अदुदी लांखोइपीगी मतवदुदा अंगकपा कयामसु फाउजई हानगा मानदबा मनाव नुपागी फिवम असिदा नोंमुगी नुमितई लांखोइपी अदुना मयादगी गुपोइबुंग कौबा याइ अदो मयादगी ओथोरकपा अदुगा याइ अदो फी मसेट अमदा योमसिलगा थंबदो मदुना तौबदो मागी हेक थंगनबा मयाम्बा अहुम सुबदुना लोना थुमना उख्री मयामदुना लांखोइपीना आराम खरांगबा फाउद्रिबसी याइ असिगी मरमदगिनी हाइबदो खंगजख्री हौजिक्ति मयामसिना याइ असि मुल्लगी निंगलिङै तंजादुदा लांखोइपी अदो आराम खौरांगबा फाउरकपदगी फीने योमसिनुना थंबा याइ अदो मयाद हुपसिनख्री आराम खौरांगबा अदो फख्री मयाम्बा अहुम सुबदुना ngasiगी नुमित असिदा हाइना याइ असि मुल्लगी निंगी वाखल लैबा हाइसिंगबा मयामनी मनाव निपा लांखोइपीना मागी कादगी थोरकदौरे खंगबदा
Mana lakadoriba thongzil he kanthorappa mangkol masi aduda suhing haitokri langkoi pi adudi mayamana tawribado khangjaba nati khong he kanthorapbaga thongzil duga panana masado long haithara I mangkola duda adum hek longbaga mathabak ta yasin kibada gopuibung kawba yayado othorakli yai ado mayamba ahum subaduna mayado hupchinkri Haujikti mayamba ahum suba yai madudagi makoi loinamak amana amuk hapchin amana mu othok yai adugi matik adu hangjari makoi sing adu khana chainaba thoktanaba yai aduga sak manaba mongda sakthong machet yelasi hainari yai adu haujikti yanabada langkhoi pisu pambai laitraduna yari mangol masi amada nungpak ama thammi nungpak tugi mathakta yai adu amuk thammi aduga mayamba ahladuna Sauraba sumal amapai yai adugi mathakta thugaina ba haitana sudara I adubu yai adu kai bagi mut yamna sana nungpak tugi mathaktagi paithokri aduga ising na pik thana leiba langmai jai kau bapal amagi pat yai da yai adu tasinkri adubu masil manau mari aduna yai adu thibada fangkidri wakhal nungaita masil manau mari adu mayumda halai asum wari adu loikri Wari adu tari ba makhoi sing adu mitka yengnei thohen mana sinthang yaiba phunga wari asidi ahal lamal nadi sumi hainei adu pat adu da tasin khiba gupuibung haiba yai adu sungbang hek phangkhidrabra itaw nonglen khomana itaw ahal lamal singnadi hainei yai adugi oinadi masil manau mari aduna phangkhidri pat adu da haujiksu yai adu yata aduna lai hai kharaman hai Hai riba langmai jai kau bapa asi lai matol sing ina po masida lai hai basu hai to hen badu ngai hakti khanja nei ngarang lai rimbi sing aduna hai na riba pat adu oigadra hai riba pat asi adu pat adu di tamna fat hai badi maming di manadi adu bu oiram basu yai kanana khangni matamgi matong in maming honglam basu singi itaun hai badadi mafum masidi logdraw bi lai hai soidana oiram basu yai da Oiramli khallosi aidi yai adu fangnaba thiningida thohen mana itaw kaya walibagi yawgadaba nonglen khomana yamakri itaw lambi se loirakadorobani thohen mana singsi sawida nonglen khomana ado itaw sa aikhogi masi kholda laibi singmi ahalamana liba wari amasu lai yai adu makrab matungi wari ni Thohen mana lira uitao nonglen khomana yaya do mangkrab matung langkhoi pigi manglanda nongmugi numita laudraw biado khomlen manglan sadalaki aduga mangtak ama pirami yaya dun lokiba pat adugi mayai sapchana phau serong pambi ama topna hobani madu puraklaga nayumda thau saba thakpa watana nungaina pangani mathangi numita langkhoi pina magi manglana do mayamba ahum aduda tamjai aduga langmai jai kauba pat adu tamna phauk serong adu hekpala I pat adu yawbaga laugdraw biduna hayam adu asumba oiramli phauk serong ama naitom ising manundagi thingatuna hauram badu madubu mayamba ahum aduna hai singna phokna ba hotna jai adubu phokpado among ngamdri masil manau mari adu phauk serong adu hekpa ngamdabadagi ningamdaba phaukjai Thohen mana adudi taw phauk serong adu hekibra nonglen khomana usi amagi matengdagi phuki haibadi thajani usi aduna langsi kauba ugi mana taret ising aduda thadaraba matung phauk serong adu phuklaga makhogi lafum aduda thaki adu kauba numitudagi phau leiba mafamda usi leibani hayunasu thajanai mana mateng pangkhibagi usi adugisu chanaba saruk tambaga cha manai Thohen mana hitawgi wari sidi yamna nungai singthang yaina saisalakpa wari asidi chomlambasu yai adubu usina migi mateng pangi haibasimadi tabada khajik nokti nokningida adu itawgi wari asina lamsang lakpagi awabadi kokhalli nonglen khomana itaw sa laimatol singin nongpok thangba saruksu yauri haujikti Makoi singado singdugi haure nungpok pangba maike yauri tabada nungaiba phaujai mamita uri uja urel kaya umanglen asukpa aduda
ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥ ꯋꯥꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯏꯁꯪ ꯁꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯣꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ ngasi di mafam asida lelagani numit lairingasida yanba yaba u ado thiba hayeng numitta u yalaga salaunaba asini sa kaina thalaba umangni makhoina sangruk lebasi ngahak akoi baduda hauriba u singadugi marakta yanba yaba u ado thiri osin nachin makhoina yamna pamjaba pamel uzau urelama uning thopambi ma phangjari u adugi kaukjama mulado hanjari hayeng inumitta u adu yalage haiduna adubu hantak mukti maonga mani kaugzama maladu lauri haibagi kudam sangdam amatari fangjadi nuksit mahaksu lepagum tauri adubu u adugi kaugzama ladu pirabadi yari khan lam sanglak pagi awaba adu fanaba ukhongwa khongda makhoi sing adu pothanari khangawduna thohen mana laimaiduda sauraba khongul ama taribadu uri khongul adugi maramda magi khongloi singamadi nonglen khombagi mafamda hairami nonglen khombasu khongul adu yenglaga ashumna hai itausa sidi samugi khongulni umangsida samu saktai samu lai tau samu palakpaduda atai singadu mihul thaul thokiri samu da thoraklabadi kamdauba samu aduna angau samu oiramlabadi kamdaugani mawon mon khanjai koktum sai nonglen khomba masi khulda chauje haijabadani adubu nongmata mahaksu laimatol singin nongpok thangba maikai asida khaksat khijribani aduna mahaksu ngasina ahanba oijari ahal lamal nadi tatana khai nongpok thang maikai asi chatkanu chatlabadi khudong thiba tagani khwaidagi laitin marang kaina leiba laifam temam kanba mafam amakhakni adubu mataw singaduna nungairo haibagi damak mahaksu hoi haiduna makhoiba mamang thana lamjingduna purakli matamnadi asum khamba yaduna numidang wai matamado oirari numidna mamdringai sida saba yaba thakpa yaba kari karino thiba satli matam su tapna mamsilai ukang singa akangba theduna mai haujai khambi mai hauduna arai laita tatok tasin taunaduna afang zai singjum laija thakuna leli makoi singadu ikoi koina fami ngasai waidi uwa singadu masi lengda tumin leptuna lairambani adubu haujikti thangsilaklaba matam asida aying manuksit kaya hamasu sisilakli lamsang lakpagi waman khibana makoi singadu ukhong singaduda nga thaduna mahai nungaina tumnakri nonglen khomasu mai adu tikna tumthakri adunu makhoi singadu tumlingai sida lengba thinba hawri kaidin fawadu makong hamningbana puk adu thilakpaduda mikap thoi khong hamning bangi mayai aduna masada akiba mata fawkhiri shuklaba umangadugi manu mataw singaduna lairibadudagi khara laptak ashongba aduda makuta maishu yauda makong hami kairin fabana haibung sai kari sasengkraba zatno lafoi lawa sangba lafang anikak chabaduna oyama tari ohima lengmaga thinbaga khong hamini na tawibasi kaiduna mapalibasi karino tawribasibo taro yadremi hainingai leitana thillasidi puk asisuko isingsu yamna thakhidabani saidi lafoya sangmangakta thibong lawbadagi sasin baduda phajarebasi kairin faba adu humang anapi kangi makong hamba adu yanaba honabada sangba amasu yauri sangnaba honabada mamai mamit adu sangtrik sang singli songthok makai phibam amasadri yeng haidraba haibadu oiri asong maru maduda aduna khong hamduna honari ngasida tin kang sikpada masado pomba amasu yauri as ngasi ai unana khele haibadu tawdoira khangdreda asumna asongba asida yamna wana makong adu hamlingai sida amamba adu tanan sangu mayam amasu pairi tanan adugi fajaba magi loinaidraba mangaladuna akoiba adu pungan ngali usa singadu lituna
tanan sing adu haunaduna koipai pairamlaga yamna wangna pairambadagi sum nemtharai tanan sing adu mi amagi phibamda saklo langkri amamba marak asida thajeli sing thopgum changlok sakna henbi nuja ama onkri kumnam fanek setpi ningduna samlang yaibi yengbagi pen manai debi na para na som leirang ukhonga duda lieptuna laikri yamna wana honaduna kairen fabadu makhong phawdi hamba loikri yen thokluba matam asida amamba aduda nupi ama lepaga leibadu mahak si uri